encontramos en la zona del Latillo haciendo la entrega de este tope marca KitchenAid. Él mismo presentaba fallas porque una de sus hornillas no recibía la señal correcta de parte de la tarjeta. Nos llevamos el tope, se hizo la reparación de la tarjeta, la programación y hoy estamos instalando. El equipo está 100% operativo. Como podemos observar, ya la hornilla que no estaba encendiendo en su totalidad quedó funcionando. Autorizados, la solución a tus problemas.